فاز المتقون. واسمعوا قول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم والله غفور رحيم. Hadirin sidang Jumaat rahimakumullah. Alhamdulillah, pada siang hari ini kita diberi peluang oleh Allah Subhanahu wa Taala. Masih diberi hidayah, inayah dan kesihatan oleh Allah Subhanahu wa Taala sehingga kita dapat berkumpul di masjid Allah Subhanahu wa Taala yang mulia ini. Suatu hal yang tak dapat kita lupakan, terutama di bulan Rabiul Awal, umat Islam di seluruh dunia masing-masing tunjuk kecintaan masing-masing pada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ado wak perarakan, macam-macam lah. Tunjuk kata kita tu cinta kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian kita nak tahu kata hubbur Rasul. Kita kasih kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam tu kasih belah mano? Dia kasih ada dua cara. Satu dengan pegangan kita, dengan iman kita, dengan kepercayaan kita. Yang kedua, hanya kasih dengan perbuatan, dengan gerak-geri, tindak tanduk kita. Dengan perhatikan kita belah mano kepada Allah, apa ni, kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi memanglah seorang rasul yang diutuskan oleh Allah Subhanahu wa Taala sebagai nabi terakhir, khatamun nabiyyin. Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah seorang manusia yang diberikan wahyu kepadanya melalui Jibril alaihissalam dengan menerima Al-Quranul Karim. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam juga sebagai contoh tauladan. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. Sungguh ada pada diri Nabi kamu Muhammad sallallahu alaihi wasallam contoh tauladan แบบอย่างที่ประเสริฐ ที่ดีเลิศ لمن كان يرجو الله. Siapa tu contoh Nabi? Nabi sebagai contoh pada siapa? لمن كان يرجو الله, bagi orang-orang yang mengharapkan akan jumpa dengan Allah Taala hari akhirat esok. Kalau orang tak sep jumpa dengan Allah Taala, tak nak turut Nabi. Orang yang لمن كان يرجو الله, bagi orang yang duk bercita-cita, harap-harap jumpa dengan Allah Taala hari kiamat esok, وذكر الله كثيرا, dan dia ingat kepada Allah Subhanahu wa Taala sebagai ingatan dia banyak. Hadirin ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Cara kita kasih, kita kuat, kita gagah, ya ada เครื่องบ่งบอก dia, ada ตัวชี้วัด dia. Apa panggil mazahir, pertanda dan alamat dia. Nabi sallallahu alaihi wasallam dia katakan dalam hadis Tirmizi, "من أحيا سنتي فقد أحبني، ومن أحبني كان معي في الجنة." Sesiapa yang menghidup sunnah aku, sunnah Nabi ni ada tiga. Satunya sunnah takriri. Nabi kita ให้การยอมรับ. Nabi tak buat. Satunya qauli, Nabi kita ucap. Nabi kita royak, Nabi kita kata. Satu lagi sunnah fi'li, perbuatan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Siapa-siapa hidupkan sunnah aku, itulah tanda kata dia cinta pada aku. ومن أحبني كان معي في الجنة. Siapa-siapa kasih pada aku, artinya dia akan bersama dengan aku di syurga esok. Itu tanda kata kita kasih ke Nabi. Iaitu kita menghidupkan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sunnah ke apa dia sunnah? Sunnah artinya segala perbuatan, segala perkataan Nabi yang ditinggalkan oleh junjungan kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan diwarisi oleh para sahabat radhiyallahu anhum ajma'in. Gapo sahabat buat, itulah turut. Itu sunnah Nabi. Hak kita buat baru tu belum tentu sunnah. Nabi buat gapo kita buat turut Nabi. Itu di antara pegangan kita kata cinta kepada Nabi tu artinya kita kena turut apa yang Nabi kita buat. Tinggal apa hak Nabi kita larang. وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. Apo yang disuruh oleh Nabi mu, buatlah. وما نهاكم عنه, apo yang Nabi lare, tinggallah, so kace. Hadirin sidang Jumat yang saya hormati sekalian. Di samping kito cinto pado Nabi ni, perasae kito, perbuate kito setang mano? Kito kasih Nabi doh, kito keno ปกป้อง Nabi. الدفاع عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ore kato huduh, ore caci maki, ore maki hamun, ore เย้ยหยัน pado Nabi, ore เยาะเย้ย Nabi. Supo nge berlaku di Perancis. Nah, kito beraso belah mano? Takdok apo di Perancis kok dio, kito sene, alhamdulillah. Getoh pun naik lah ni. Sedak duk, buke belah tu. Keno ado perasae cinto dan ปกป้อง Nabi sallallahu alaihi wasallam. Denge jiwo rago, denge nyawo, denge daroh. Tapi itu caro-caro yang ditentukan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita tengok contoh yang diberikan oleh Abu Bakar. Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu waktu hijrah, dio sapa ke Gua Sur. Bilo? Waktu male. Dio tak jo Nabi sallallahu alaihi wasallam masuk dulu, dio masuk dulu. Gi pesak dulu gapo, takut ado kalajengking, ula tedung gapo ke tetik Nabi sallallahu alaihi wasallam. Gi gaga waktu male, pak napok lube-lube, dio soyok kain dio, gi sumak lube, takut ado ula kalajengking nok gi ketik Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu tando kato Nabi dicintai oleh Abu Bakar radhiyallahu anhu. Di peperange gapo? Peperange di tahap Fathu Makkah. Ayoh pado Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, namo Abu Quhafah. Abu Quhafah ni masuk Isle lepah pado buko Mekoh doh, tuo doh dio. Poknyo Abu Bakar. Dale keadae قد عمي, buto mato. Abu Bakar wak gi jupo nge Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nok gapo? Nok terimo, nok masuk Isle. Nabi kato, "هلا تركته في بيته فذهبنا نحن إليه." Nabi kato, "Hei Abu Bakar, mu tak payoh wak gi lah ayoh mu, duk rumoh dio, kito gi masuk Isle dio tu." Mako Abu Bakar kato, kami berhok bawok dio kepado Nabi daripado Nabi cari dio, sebab Nabi lebih mulio. Setelah Abu Quhafah, pok dio, tok tange dale tange Nabi, masuk Isle, Abu Bakar menangis. Nabi kato, "ما يبكيك يا أبا بكر؟" Wak apo kamu menangis, Abu Bakar? Pok masuk Isle tidakkah baik? Dio kato, "تمنيت أن الذي يضع يده في يدك يا رسول الله أبا طالب." Aku duk harak sebab alangkah baiknyo kalu Abu Talib dio masuk Isle samo Abu Quhafah, pok sedaro Nabi. Alangkah gembironyo Nabi. Sebab tu menangis tu. Kalu nok molanyo Abu Talib tok tange dale Nabi, panggil dale tange Nabi, pak. Nabi kito masuk Isle, ngucak supo nge pok ku ngucak ni. Mako Nabi lebih gembiro. Artinyo gapo? Pok dio masuk Isle terbaik doh. Tapi nok royak kato, apobilo Nabi suko, Nabi suko lagi. Nabi suko doh Abu Quhafah masuk Isle. Tapi kalu Abu Talib masuk Isle, Nabi lebih suko lagi. Artinyo Abu Bakar pikir sapa langkah tu. Hadirin sidang Jumat yang saya mulia sekalian. Kito denge Nabi setang mano? Setang mano? Ore duk caci maki kito duk loleh. Wak katung gapo pado Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalu kito takdok beraso geno, nauzubillah min zalik, la buleh dapat Isle. Ore duk caci maki kito kecuali kito tak tahu. Kalu kito tahu beraso geno, beraso ธรรมดา เฉยๆ, wak surat la buleh. Tinggal Isle, nauzubillah min zalik. Sebab kasih pado Nabi ni wajib. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. Umar radhiyallahu anhu waktu Nabi mati. Ore royak kato Nabi mati, sapo-sapo kato Nabi mati, aku nok kerak palo dio. Nok kerak tekok. Sebab cintonyo kepado Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lepah tu Abu Bakar, "Hei Umar, mu tak biaso dengar ke ayat, وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل"? Bukan apo, Muhammad ni adalah seore rasul. Yang sebelumnyo ado rasul doh. Wak apo tak dengar ayat ni? Umar kato, seolah-olah aku baru dengar hari ni, hari Nabi mati. Itu di antaro cinto Umar radhiyallahu anhu. Hadirin sidang Jumat yang saya muliakan sekalian. Kito tengok sahabat-sahabat ปกป้อง Nabi macam mano. Tengok Anas bin Nadar. Dale peperange Badar, yo tak dok nok pere. Yo kato, "Ya Rasulullah, kalu lepah ni, pere lepah ni, Rasulullah ko tengok sayo nok wak gapo?" Dale peperange Uhud, dio sebagai tameng mari. Sebagai penepih. Sebagai เกราะกำบัง pado Nabi sallallahu alaihi wasallam. Akhirnyo dio mati, segalo panoh nok keno Nabi, dio tahe tubuh dio. Segalo lembing yang ditikam, dio tahe tubuh dio takut keno Nabi. Segalo pede nok tike Nabi, dio tahe tubuh dio. Sapa dio mati lebih daripado 80 lebih lube. Bid'un wa thamanin. Lebih daripado 80 lube. Tak dok ore kena sehabuk, hancur lebur tubuh dio, tempat mempertahankan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tidok ore kena. Tak dok ore kena sehabuk. Kecuali ukhtuhu. Saudaro perempue dio, ta'rifuhu min bananatihi. Kena hujung jari, hok lain tak kena, hancur habih. Itu nok royak kato ore ปกป้อง Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu ore sahabat. Anas ibn Nadar. Seore laki-laki. Ado lagi sore perempue asal mano nok ปกป้อง Nabi sallallahu alaihi wasallam dale pere Uhud jugo. Ayoh dio mati. Suami dio mati. Saudaro dio mati. Dio kato geno, belah mano Nabi? Sahabat-sahabat kato, kama tuhibbin, mu kasih belah mano Nabi, mu kena belah mano Nabi, dio duk belah tu, Nabi kito selamat. Dio kato, kullu musibatin ba'daka saghiratun. Segalo malapetako, segalo ความร้าย ความชั่วร้ายต่างๆ นานาที่เกิดขึ้นบนโลกนี้ ba'daka saghiratun. Asal tak keno Nabi, hok lain heluh belako. Walaupun ibu dio mati, pok dio mati, saudaro dio mati, suami dio mati, เป็นเรื่องเล็ก ถ้าหากนบีปลอดภัย Itu nok royak kato pendirian sahabat radhiyallahu anhum mempertahankan Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan nyawa, dengan darah, dengan tubuh badan, dengan fikiran, demi mempertahankan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Itu di antara para sahabat radhiyallahu anhum mempertahankan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jauh rela mati asal Nabi tak mati. Kemudian kita feedback balik mai semula. Tengok diri kita semula. X-ray kita semula, terutama diri saya sendiri. Setara mano kita nak mengucap asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah? Setara mano kita beriman dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam? Setara mano kita memperjuangkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Setara mano kita mempertahankan junjungan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Adakah dengan mulut saja? Tidak, bukan dengan mulut saja. Perlu kita tunjuk sikap. Emmanuel Macron ni, Macron, Presiden Perancis ni, dio kato เสรีภาพ, hurriyah, hurriyat tafkir, hurriyat ta'bir, nok kato gapo, nok tulih gapo, buleh belako. Akhirnyo dio ambik sore guru. Dio ambik gapo? Asalnyo ceritonyo buke ore Isle. Ambik gamba Nabi, telanje. Kemudie ambik gamba Nabi duk เสพเสม denge perempue. Yo wak ล้อเลียน, buke Nabi sungguh, Nabi tak ado doh. Akhirnyo sore budak perempue tengok. Sore guru tadi gi kelek lapor ke ayoh dio. Ayoh dio gi hadu kepado สถานีตำรวจ. Kato, guru ni tak molek perangai-perangainya, apa panggil cabul. Bendo หยาบคาย, อนาจาร gapo tu tunjuk pado ore perempue. Akhirnyo, sedadu tak terimo pengaduan. Akhirnyo gi sekoloh. Gi sekoloh royak guru tak molek gini, gini, gini ni. Akhirnyo timbulnyo tantangan. Akhirnyo gi pui besar, wak wani tok di gapo dio? Depe sekoloh. Tok di อาคาร, apo ni? Gapo อาคาร panggil หน่วยงาน gapo semuo besar, besar, besar. Akhirnyo sore Chechen, kebangsaan Chechen ni umur 18 tahun. Dio duk di Perancis ni, dio duk umur 6 tahun. Dio duk 12 tahun. Dio duk lepah daripado, jauh daripado Perancis, apo dale, jauh daripado Paris ni, lebih kure 100 kilo lebih. Akhir dio maroh, sangat maroh. Akhir dio naik kereto mai cari, akhir jupo denge guru ni, dio tike, tike kerak palo. Itu nok royak kato tindakan belah ni tak bagus dale Isle. Dio guno Isle, Isle tak sapa tange tu. Sebab Isle dale keadae halatul istid'af. Ore Isle di, gapo dio, di Perancis ni lemoh. Dio tidok ado kerajae. Kerajaenyo kerajae apo ni, Kristian. Tapi dio wak gitu ni, akhirnyo ผลกระทบ. Keno ore umum, na'udzubillah. Akhirnyo Macron kato tok mungkin. Tok mungkin องค์กรอิสลาม gapo องค์กรกุศลอิสลาม semuo tu tok tahu. Akhirnyo Macron katuk habih segalo หน่วยงาน gapo panggil segalo badan องค์กรการกุศล gapo semuo Isle katuk habih. Sebab gapo? Nilo setitik punoh susu sebelango. Isle takdok aja belah tu. Nah, Isle tu hadap dengan baik. Kalu kito tengok zame Nabi sallallahu alaihi wasallam, "ألم تر إلى الذين قيل لهم كفوا أيديكم وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة." Zame duk di Mekoh, halatul istid'af. Waktu Isle lemoh, dio keno tindah, keno rangke, keno wak nyanyo. Akhirnyo Abdurrahman bin Auf, saloh satunyo. Abdurrahman bin Auf, Sa'ad ibn Abi Waqqas, Qudamah bin Maz'un, Al-Miqdad ibn Al-Aswad, gi jupo denge Rasulullah sallam. "Idzan lana al-qital, ya Rasulullah, mitok sayo pere lawe kafe." Nabi kato tok soh, sebab kito sangat lemoh. "أقيموا الصلاة وآتوا الزكاة." Tok soh pere doh, sebab pere pun kaloh. Sebab demo ramai kito sikit. Ore Isle di Perancis 10%. 10%. 7% ore moderat, ore hok panggil, ore biaso-biaso, buke หัวรุนแรง. 3% nyo พวกหัวรุนแรง, พวก Khawarij panggil. ใช้พละกำลัง ใช้ความรุนแรง. Akhirnyo, ผลกระทบ, masya Allah. Teruk luah lah ni. Sebab gapo? Kito guno tok keno tepak. Kalu kito ado kerajae tok apo. Halatul istikhlaf tok apo, serupo nge Presiden Erdogan. Tayyip Erdogan. Turki, dio kato gitu. Macron ni punoh otok lah. Hano lah puok ni รัฐมนตรี dio, puok รัฐบาล dio, ambik ore besak otok, ore punoh otok. Dio maroh. Dio maroh pado Erdogan. Padahal ore kato ke dio panggil อิสรีภาพ jugo. Keno ke dio, dio murih. Keno ore, dio tok apo. Tok keno. Ha, tu nok royak kato Perdana Menteri apo ni? Jerman gitu jugo, kato gitu. Kanada gitu jugo. Mahkamah Europe jugo kato Macron tok keno sebab gi ดูหมิ่น, gi hino masalah agamo tok buleh. Yo ado ขอบเขต bebah, buleh nok bebah. Tapi gi sere ore lain, gi hino ore lain, menyakiti perasae ore lain, itu buke เสรีภาพ, buke hurriyah. Itu nok royak kato Isle tu ado caro, ado betul nok melayani ore-ore yang buke Isle, belah mano caro dio. Nabi sallallahu alaihi wasallam pado satu ketiko, ore Isle hufazul Quran, ore ngapa Quran banyok. Ore Yahudi gi bunuh di Bi'ru Ma'unah. Akhirnyo Nabi kato doa, "اللهم العن كفرة أهل الكتاب, ya Allah, laknatlah ore ahli kitab ni." Nabi kito doa kunut nazilah selamo sebule. Padahal Nabi kito ado kerajae doh lepah tu. Itu nok royak kato caro Isle menghadapi kekerasan dengan santun, dengan sopan, dengan akhlak yang mulio. Buke kerah lawe kerah, akhirnyo apo terjadi? Semuonyo berlaku kerano apo? Kekerasan. ใช้ความรุนแรง. หัวรุนแรง apo semuo tu buke Islam asalnyo. Tapi mengatasnamakan Islam akhirnyo ผลกระทบ kepado Isle semuo. Lah ni masya Allah, ore perempue-perempue, ore Perancis nyanyo mena. Duk di apo ni, สำนักงาน gapo tepak kijo, pakat tapa, pakat tibuk, gi jok ikut nok buat. Sebab gapo? Macron ประกาศ kato kito สงคราม crusade, สงครามศาสนาระหว่างอิสลามกับคริสต์. ประกาศ dio, kato pere. Pah nok lawe pere belah mano ore Isle? 10%. Itu nok royak kato kalu kito royak caro yang baik, mako insya Allah pado suatu hari mereko akan masuk Isle dengan banyok. Dan terutamonyo Perancis ni adalah negeri Eropah yang paling banyok ore masuk Isle. Tak ado gaduh-gaduh. Kalu kito caro yang baik, tok ใช้ความรุนแรง, insya Allah ore akan belajar Isle, gapo Isle sebenar. Akhirnyo mereko akan masuk Isle, يدخلون في دين الله أفواجا، أفواجا. Insya Allah Taala. Hadirin yang saya mulia sekalian. Dengan peristiwa yang saya sebut tadi, kito nok ambik tindake belah mano? Masalah Allah Taala tok pelik. Kito nok hadapi hukum doh dunio ni. Bentuk caro nok wak dunio lah mano. Sedangkan balase Allah Subhanahu wa Taala royak doh bagi ore Allazina yu'zuna Rasulullah lahum azabun alim. Ore yang mengejek-ngejek, ya Nabi, lahum azabun alim. Bagi mereka adalah azab yang sangat pedih. Wallahu ya'simuka minan nas. Allah Taala kata, Allah Taala popong Nabi daripada manusia. Samo ado lepah mati doh ataupun kau dia hidup. Inna kafainakal mustahzi'in. Sesungguh kami mamada, apa ni, bersama kamu, akan popong kamu, wahai Muhammad, daripada ore yang wak seno-seno mai pada Nabi, wak lalai pada Nabi. Wa laqad istuhzi'a bi rusulin min qablika fahaqa bil ladzina sakhiru minhum ma kanu yastahzi'un. Sesungguhnya bukan Nabi Muhammad saja. Nabi lain-lain pun kena dok seno belaka. Kena dok yok yoi demo belaka. Bukan Nabi kita sore. Nabi-nabi serupa kena. Fahaqa bil ladzina sakhiru minhum. Akhirnya Allah Taala turun azab pada mereka itu. Bima kanu bihi yastahzi'un. Dengan apa mereka dok yok yoi, Allah Taala turun azab. Itu di antara balasan di akhirat. Tak ada pelik gapo, cerah tu. Tah dunia samo kita, samo tahu kita nak mati ni wak belah mano. Kita nak ambik sikap belah mano terhadap orang yang menghinakan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم وأفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Hadirin sidang Jumaat yang saya muliakan. Sikap kita orang mukmin terhadap penghinaan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam melalui beberapa cara. Pertamanya kita hadapi dengan santun, sopan. Kita ajar Islam, royak Islam. Nabi sallallahu alaihi wasallam kata, "أحسن إلى من أساء إليك." Wak baiklah kamu pada orang yang wak jahat kamu. Walaupun mereka menghina Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita bukan kena, kita tak suka. Tapi kita tunjukkan sopan santun kita, akhlak mulia kita, insya-Allah pada suatu hari dia akan tertarik. Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah dianiayai. Waktu dia gi Taif, orang pekong gapo, pekong batu gapo, sampai pecah darah. Tapi Nabi kata, "اللهم اهد قومنا فإنهم لا يعلمون." Nabi tu berdoa. Mudah-mudahan Allah Taala hidayah mereka. Yang kedua, kita boikot barang boleh. Kita boikot barang. Boikot คว่ำบาตร barang buatan mana? Buatan hok Perancis. Pak kita nak tahu mana? Boleh tengok belako dalam Line gapo, dalam Face gapo belah. Boleh belako. Terutama orang pakai tayar, nah, pakai kereta gapo. Tak usah beli Michelin ni. Nah. Hok dah-dah sa buai, pakai habis nah. Nah, hok baru tukar je hok lain. Michelin sa pakai, hok Perancis. Nah. Oleh tu, royak tu cara kita boikot kena tu ya. Kita คว่ำบาตรทางเศรษฐกิจ. Akhirnya, setelah Erdogan royak tu, คว่ำบาตร, negeri-negeri Arab panggil, ambik segala barang ada supermarket semua tu, kita oleh ting sampah belaka. Habis tidak ada ผลิตภัณฑ์ daripada Perancis. Itu di antara sikap orang mukmin. Itu terhadap orang kafir. Orang Islam pun kena. Tiga orang sahabat radhiyallahu anhum. Nah, tiga orang sahabat, apa ni, Ka'ab bin Malik, Hilal bin Umayyah, Murarah bin Rabi'. Tiga orang ni ralai. Tak gi perang Tabuk. Akhir Nabi คว่ำบาตร. Boikot. Gapo dia? Tak wi salam. Dia wi salam pun tak jawab. Tak tegur gapo semua. Nabi kita คว่ำบาตร terhadap orang Islam sendiri selama 40 hari. Tu royak kata Islam boleh nak คว่ำบาตร. Ha. Pada orang kafir lebih lagi. Itu di antaranya. Yang ketiganya, tak boleh caci maki. Sebab terutamanya Macron ni orang Kristian. Orang Kristian beriman dengan Nabi Isa. Nabi Isa, Nabi kita juga. لا نفرق بين أحد من رسله. وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. Kita tak boleh caci maki Nabi Isa sebab Nabi Isa juga Nabi kita. Oleh tu, Allah Taala larang, "ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله بغير علم." Mu jangan duk supoh maki kepada benda-benda hok demo duk sembah. Berhala, patung gapo, jangan duk tuduh. فيسبوا الله بغير علم، عدوا بغير علم. Maka mereka akan supoh. Aku duk semboh napok gak tokoh. Hamo duk semboh apo? Tak napok ke hambo. Dio kato kelik gitu. Sebab tu Allah Taala kato, "ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم." Yang ketigo. Yang keempat, kito banyok berdoa, insya-Allah Taala. Banyok berdoa, nok berdoa tengoh rama tak berani, duk sore tak apo. Bangun semaye tahajud ke apo berdoa. Mengalir air mato, nyanyuk pesedaro kito, cinto kito kepado Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebut ngan Nabi berdoa, اللهم العن كفرة أهل الكتاب. Nabi kato, "Ya Allah, laknatlah kepado ore kafir ahli kitab." Ha, ni puok ahli kitab belako ni. Walaupun apo ni ahli kitab baru, tapi nak royak asalnyo puok tu belako. Nah, puok Kristian, puok Yahudi, nauzubillah min zalik. Yang keempatnyo, kito tak leh hadapi, tak leh pere dengan mereko. Tak leh pere sebab kito dale keadae lemoh. Kecuali apabilo terbentuknyo kerajae. Sebab doka tak apo yo, perangkap. Kerajae samo kerajae. Dio ambik gapo? Dio สถานทูต dio. Nah, ทูต dio kelik. Duto, panggil duto kelik. Erdogan ไม่ให้ราคา. Tak ado apo. ธรรมดา tak tahu apo. Dio kato sekoloh Isle, beratuh-ratuh buoh. Kato. Erdogan pun balah. Kato sekoloh Perancis, beratuh-ratuh jugo di Turki. Samo kato. Oh, panggil ฟันต่อฟัน. Nah, ha, panggil, nak royak kato lawe tak apo, sebab ado kerajae, kito tak ado kerajae. Keno doa kito. Dakwah, royak bagi Isle pehe. Yang kelimonyo, kito keno keluarke pernyatae, ออกแถลงการณ์. Hok cula tubik doh. Segalo bade-bade kebajike Isle keno tubik. Sekoloh-sekoloh, pondok, semuo tu keno tubik. Terutamo pemimpin-pemimpin negaro. Lah samo Allah tengok. Nyanyo. Erdogan sore lawe. Erdogan nok perangkap hok lain senyap dik. Buang takut hele doh. Senyap, tak ado ke mano-mano. Imran Khan hinggo sikit. Hok Pakistan. Lawe dengan, bersamo dengan Erdogan. Dio sokong 100%. Itu nak royak kato, apabilo ore hino Nabi sallallahu alaihi wasallam, kito พร้อม nok mati kerano mempertahankan Nabi kito Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tapi dengan caro yang baik dan santun. Itu di antaronyo. Kemudian, di antaro ancame hok sayo royak tadi, lah ni Macron insya-Allah lah. Perasak jugo insya-Allah. Sebab gapo? Nok tido tak jenero, nok duduk tak dio, อยู่แบบไม่มีความสุข. Sebab ore duk caci maki segalo doa siang male ore Isle berjuto-juto pakat berdoa kepado Allah Taala. Akhirnyo dio nyo susoh jugo. Sikit lagi supo dengan Salman Rushdie, insya-Allah. Hok kato Al-Quran tu wahyu syaitan tu. Ore India tu. Akhir mati beragai. Insya-Allah. Macron kalu Tuhe tak panggil tak hidayah dio masuk Isle, insya-Allah. Mati beragai jugo sebab อยู่ไม่เป็นสุข. Ore pakat caci maki. Neh, ha tu. ศาล Europe pun maki. Puok samo Europe pun maki. Ore Isle pun maki. Pakat tak setuju belako dengan ucape dio. Akhirnyo mati beragai jugo, insya-Allah. Oleh tu kito banyoklah berdoa kepado Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, terutamonyo panggil cik na dio ni Sofia. Sofia menjadi pendeta panggil, apo dio? Pendakwah yang di, ore tu, apo ni, เรียกค่าไถ่ panggil. Deh, keno colek panggil. Ha, keno jadi ตัวประกัน. Selamo 4 tahun duk di Somalia ni, akhirnyo, puok Somalia, pejuang Somalia ni, baik dengan dio, gapo dio wak, santun. Akhirnyo, kelik mari pak Macron kato gapo? Kato, dio selamat, ado Sofia selamat. Ternyato Sofia masuk Isle tu kerano mau jadi Maryam. Ore hok kerajae sendiri tukar masuk agamo Isle. Hok tu panggil, seolah kato, boronglah cema muko dio. Kerano gapo? Perbuatan Sofia yang dulu sebagai, apo panggil, pendakwah Kristian, akhirnyo masuk Isle dengan sebab kelakuan ore Isle baik. Insya-Allah Taala. Terutamo kito Isle, mari samo-samo kito banyakkan selawat kepado Nabi sallallahu alaihi wasallam, sebab tidak ado selawat, tidak ado doa, tidak ado zikir yang lebih baik daripado selawat kepado Nabi sallallahu alaihi wasallam, terutamo di hari Jumaat. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Sesungguhnyo Allah Taala dan malaikat berselawat kepado Nabi sallallahu alaihi wasallam. Oleh tu ore Isle, selawatlah kamu kepado Nabi dan bersalam kepado Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allah Ta'ala lagi selawak, buak manusio, buak dunio, buak akhirak, buak syurgo, buak nerako. Selawak pado Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kito ni gapo tok soh selawak? Allah, malaikat selawak. Malaikat, masya Allah, bilange dio lebih banyok daripado เม็ดทรายที่ชายหาด. Lebih banyok bilange malaikat daripado bijie pasir di tepi lautan. Semuonyo selawak kepado Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kito dok mengaku, وأشهد أن محمدا رسول الله. Wak apo tok soh selawak? Selawak buke bule molod sajo. Sepanje tahun buleh selawak. Dan sapo-sapo tok selawak ni, semaye pun tok soh. Tok itu. Ha, tu royak kato pentingnyo selawak kepado Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. من صلى علي صلاة واحدة صلى الله عليه بها عشرا. Sapo-sapo selawak ke aku sekali, mako Allah Ta'ala ake selawak ke atah dio 10 kali. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات وقاضي الحاجات. اللهم انصر إخواننا المستضعفين من الرجال والنساء والولدان في كل مكان. اللهم انصر إخواننا المستضعفين من الرجال والنساء والولدان من كل مكان. اللهم انصر إخواننا المستضعفين من الرجال والنساء والولدان في كل مكان برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، وأهلك الكفرة والمشركين برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقيموا الصلاة.